Proszę Państwa, rozpoczął nasz chopinowski koncert młody, zdolny, wspaniały, 10-letni chłopiec, który ma na imię i nazwisko Piotr Aleksiewicz. Zagrał preludium e-moll, chodzi do szkoły muzycznej pierwszego stopnia, uczy się u pani Małgorzaty Borkowskiej. Jeżeli będziemy mieli tak cudownych, młodych ludzi jak Aleksiewicz Piotr, to proszę mi wierzyć, że muzyka Chopina, która jest znana na całym świecie, jest to najbardziej rozpoznawalny Polak kompozytor, nie zostanie zapomniana nigdy. Jeszcze raz gorące brawa dla naszego młodego wykonawcy.